Ymateb i orchymyn ar olygwyr y diwydiant oftel oedd Telecom Prydain heddiw, wrth i nhw gyhoeddi toriadau gwerth 500 miliwn o bunnau i'w cwsmeriad. Yng Nghymru mae disgwyl i filiau ostwng hyd at 15 miliwn o bunna. Galwadau fydd yn cael ei gwneud rhwng 8 y bore ac 1 y pnawn fydd yn gweld gostyngiad. 5 ceiniog yn llai am alwad lleol 3 munud a 10 ceiniog yn llai am alwad cenedlaethol. Ond mae cymdeithas y defnyddwyr yn dweud mai busnesau yn hytrach na chwsmeriad cyffredin fydd yn elwa. Busnes fydd yn elwa fwyaf oherwydd nhw sydd yn gwneud y galwadau rhwng 9 o gloch y bore ac 1 o gloch y pnawn. Mae'r gost o'r gostyngiad i BT yn 350 o filiynau o bunnau i gyd. Ar ddiwedd y dydd, mae'n mynd i wneud gwahaniaeth mawr iawn i gwsmeriad cyffredin. Os gymrwch chi prisiau BT yn ei cyfanswm ers, yn y 10 mlynedd dwytha, mae'n prisiau ni wedi dod lawr mewn termau real o'r hwylio gwmpas 40%. Mae'r cyhoeddiad yma heddiw yn gam mawr ymlaen i wneud yn siŵr bod y gostyngiad yna'n parhau. Mae'r frwydr am gwsmeriad ffôn wedi ffyrnigo'n arw'n ddiweddar. O fewn munudau i gyhoeddiad Telecom Prydain, roedd cwmni Mercury hefyd wedi cyhoeddi pecyn tebyg o doriadau. Ac mae'r ddau gwmni'n wynebu cystadleuaeth gan gwmni cebl mewn rhai rhannau o'r wlad. Os ydy'r cystadlu rhwng BT a Mercury yn cario ymlaen, mae'n debyg y bydd BT yn torri eu prisiau i lawr yn y dinesoedd ac yn y trefol, a dwi'n meddwl y bydd yn peryglus, y bydd neb yn edrych ar ôl yr ardaloedd gwledig, a mae'n debyg yn dyfodol bydd y prisiau yn yr ardaloedd gwledig yn codi. Ond yng ngwyneb y gystadleuaeth gynyddol, y disgwyl ydy y bydd cwsmeriad ar hyd a lled Cymru yn elwa, o leia yn y tymor byr.